Sen Bahar'ı atlatıp arkasından iş mi çeviriyorsun? Gizli saklı yaptığım bir şey yok. Bir alacağım var, onun peşindeyim. Bakın, şunu konuşalım istiyorum. Güzel. Alacak verecek kalmasın. Konuşalım buyur. Bahar niye beni takip ediyor? Ben gizli görevdeyim. Polis için çalışıyorum ama polis peşimde. Hayır, olacak üniforma verin, kimlik verin, ben öyle dolanayım. Herkes bilsin size çalıştım. Ortada gizli saklı bir şey kalmasın. Kaan abartma. Yeni başladın, kollayalım istiyoruz. Ne kollaması ya? Amirim bakın başa dönüyoruz. Ortada bir güven problemimiz var. Siz bana mı güvenmiyorsunuz? Peşinde olduğumuz heriflere mi? Ben onu anlamıyorum. Ne istiyorsun sen? Bahar ya da bir başkası peşinde dolanmasın. Tamam. Tamam. Biz senin rahat çalışmanı istiyoruz. Evet. Bahar iyi niyetle bir şeyler yapmış. Yanlış anlaşılmış olabilir. Olması iyiydi ama olmuş. Şu konuda anlaşalım. Hepimiz 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyin peşindeyiz. Birbirimize inanacağız, güveneceğiz ki bu işi salimen bitirelim. Anladın mı? Doğru. Kim bu garson? Gideyim ben de bir konuşayım dedim. Gittim erken salıvermişler. Konuşamadım. Neden erken salı vermişler? Ne suçu var? Bu garson bir şeyler biliyor belki de ha? Belki. Bir fikrin yok mu? Cihangir de peşinde olduğuna göre bizim için önemli. Vallahi ben de çok merak ediyorum Cihangir Efendi neyin peşinde? Onlardan önce öğrenirsek güzel olur. Bazen sıradan biri, önemsiz gibi görünen bir teferruat, koskoca bir suç şebekesini çökertebilir. Ben bu garsonu önemsiyorum ve sen bizim önemsediğimiz her şeyi dikkate almak zorundasın. Tamam? Adem arıyor. Cihangir'in yancısı. Efendim Adem. Annemleyim. Tamam geliyorum. İlhan Tepeli beni istiyormuş. İlhan Tepeli ile daha önce karşılaşmadılar. Evet. Ama bir gün karşılaşacaklardı. Demek ki o gün bugün.